beres guys. Untuk toanya kita ukur dulu guys. Nah, 10 cm ya. Ini aslinya segini guys. Aslinya segini, kita potong dan kita ukur segini ya, securup. Kita langsung coba disesuaikan. Nah, ini untuk bracketnya kita yang hari dari bawah tonya dibikin L seperti ini ya guys. L ya, L seperti ini. Dan kita langsung paskan diukur ya. Ini seperti ini guys, perhatikan ini ikut ke bawah ini. Nah, jadi kekuatannya mantap. Ini seperti ini. Nah, ini pas ya. Jadi ini ada jarak berapa segini juga. Jadi biar tidak ngegeduk ke ini, kita pas-paskan dulu. Nah, seperti ini. Nah, ini NMAX-nya masih baru. Ini baru keluar dari dealer guys. Dari dealer. Kencang, udah kencang. Ya. Seperti ini guys. Nah, pas ya. Ini harus ada ukurannya juga. Seperti ini buka ini. Kita mau ininya agak direnggangkan ke atas, nanti balikin lagi ya kalau udah ini, karena ini harus masuk lewat sini guys, si tombolnya ya, biar ada ini ruang. Kita masukin tombol sirenenya ini guys, masukin set, kita masukin tombol yang kotaknya ya. Nah ini guys, ini kita pengangin dulu ke atas. Nah seperti ini, agak susah ya. Oh, nanti kalau udah masuk, nah ini langsung ke bawahin lagi sininya, besinya ya, besinya kita ke bawahin lagi guys. Set, ini lagi balikin lagi ke asalnya ya. Set, mantap. Ini buka ke sini. Nah seperti ini masukin lagi. Nah jadi begini guys, tot. Nah langsung, gak nyampe 1 jam ya pemasangannya. Oke, lemnya lem bakar. Ini lem bakarnya ajib kuat banget guys. Nah yang hitam ya. Nah, kita modulnya jangan sampai kena air, harus diplastikin. Nah yang biru ke speaker, ini ke kontak, ini ke masa, cuman 4 kabel. Dan untuk masanya nanti bisa ke sini ya, ke sini. Untuk setumnya bisa ke kabel coklat. Nah ini guys, untuk kabel setrumnya yang kabel coklat yang gede ya. Kabel setrumnya dari situ. Tot. Nah ini guys sudah beres. Pemasangannya nggak nyampe sejam ya pemasangannya. Cep. Ini lagi kita pasang-pasangan lagi bodinya ya. Pasangan nggak sampai 1 jam sudah kelar guys. Pasangan sudah dapat gas ke Bandung di NMAX. Udah beres guys.
Matur nuwun, Om.